Bonsoir, fidèles téléspectateurs de Savane. Merci de nous rejoindre pour le Flash Info du soir. Les deuxièmes journées nationales d'engagement patriotique et de participation citoyenne ont débuté aujourd'hui. À cette occasion, le président du FASO a appelé à la discipline et à la préservation du bien public. Cette journée a été marquée au gouvernorat du centre et dans plusieurs ministères par la montée des couleurs. Parlons à présent de la corruption à la Sonatur, trois ex-DG condamnés. Selon l'ASE, ceux qui donnent l'information, il s'agit du premier ex-directeur général condamné à 16 mois de prison avec sursis et une amende de 10 millions de francs CFA. Le deuxième ex-directeur général a été condamné à 16 mois de prison avec sursis et une amende de 272 millions de francs CFA. L'ex-directeur commercial, le directeur de la qualité et de l'audit interne, la responsable de la communication, le directeur informatique ont tous été condamnés pour des faits de favoritisme, de blanchiment de capitaux et de prise illégale d'intérêt, dont la vente illégale d'une parcelle communautaire d'une superficie de 4385 m2 destinée à un projet de construction d'une clinique. Parlons à présent du Niger. Le président du Niger, le général Abdourahamane Tiani, a été officiellement investi aujourd'hui président de la République du Niger. En plus d'être reconnu comme président légal, Abdourahamane Tiani a été élevé au rang de général de corps d'armée et de grand maître des ordres nationaux du Niger, la plus haute distinction honorifique du pays. À cette occasion, le général Tiani a dissous les partis politiques et ordonné la libération de certaines personnes prévenues ou condamnées. L'investiture du président du Niger, le général Abdourahamane Tiani, est la résultante des conclusions des assises nationales pour la refondation tenues du 15 au 20 février dernier. Chez nos voisins du Mali, on parle cette fois-ci de la réduction du carburant. On parle de la baisse du prix du carburant. Le gouvernement malien a annoncé une baisse de 25 francs CFA sur le prix des hydrocarbures. Les prix du supercarburant sans pompe à la pompe, disons, les prix du supercarburant sans plombe à la pompe sont fixés à 775 francs CFA, le prix du gasoil à 725 francs CFA, celui du distillat diesel oil à 725 francs CFA, le fuel oil à 600 francs CFA. Cette baisse entre en vigueur aujourd'hui, 26 mars 2025. Une réduction du prix du carburant au Mali qui intervient 5 mois après celle d'octobre dernier de 50 francs CFA sur les prix des produits pétroliers. Et c'est tout pour ce flash d'information. Merci de l'avoir suivi. Restez toujours connectés car dans un instant, la version en mooré pour vous. Savane TV gɛdbat pʋʋs la bar kʋsgr kiba koɛɛsã wakat la woto tɩ lem paam taaba d na wilame tɩ sɩnga rũnnã wakat ninga tẽngã taoor dãmb sẽn yãke tɩ b na n kõ sã n yaa ne nin-buiidã tɩ paas b yɩla nonglem pãng tɩ boonẽ tɩ Journée nationale d'engagement patriotique et de participation citoyenne. Tʋʋmdã sẽn pa ka kuilem sã n yaa ne rũndã yibeoogã Burkina Faso tẽn laagã fãa yia wakato tɩ capitaine Ibrahim Traoré zẽ koɛɛga n kell n kos nin-buiidã tɩ b ratame tɩ b yɩ neb ne ninsã sẽn na n tʋm Burkina Faso na kẽng taoore b kot b lame tɩ b tõog wã zãsã ne leta wa tʋʋm noya la leta wa teeda neere. Capitaine Ibrahim Traoré lem n kẽnga taoor n wilgi bãmb kota nin-buiidã tɩ b tõog n gom-gom yende n yã sã n yaa ne sodaasã la BDP rãmba zab yãoogã zĩigẽ tɩ b tõog n modg ye la nin-buiidã me sẽn be yɩra bɩ ned fãa modg n gesa sẽn na n maan neng ninga n tʋme ba yɩra na kẽng taoore tɩ bala nebã fãa sã n pa tɩ n kẽng zab yãoogã me nebã fãa tɩ n tʋmame tɩ ba yɩra tõog n kẽng taoore. Rɩl wilgame tɩ tʋʋmdã sẽn pa ka kuilme rũndã yibeoogã na n talla wotone n tɩ tã avril kiu rasmã wɛ sẽn wat Sonatura pʋgã la d na kẽng tɩ na wilga yãmb tɩ yaa de beene wã yẽ sariwa zakarem tʋma b tʋʋmde tɩ bala d sã n ges wala tʋʋm noor ninga sẽn zabda ne wẽgda yel tɩ boond koɛ-koɛ tɩ. ASLC wã yaa bãmb n kot kibara n wilgd tɩ nebã tãabo la sari wa pag yaa sẽn kẽend ne Sonatura zak pʋga tɩ bala nin-bãmbã tʋma sã n yaa ne wẽgd tʋʋm sẽn looge tɩ yaa sẽn pa sakre na n wilg yãmb tɩ sã n yaa ne Sonatura na kʋdra pipi soaba bõn-paamã sã n yaa ne kiu 18 bãns roogo a ne ligd na maan million 14 wa ligdi kiu 18 me sẽn kõba yaa noor bãng bee pʋsg beene la sã n yaa ne a pʋgdengã yiib n soab me sẽn da yaa directeur général Sonatura pʋga a wilgame tɩ bãmb me reega sã n yaa ne kiu 18 bãng roogo a noor bãng bee be pʋgẽ bãmb me ligda a yaa bũmbu sẽn na n ta million 91 CFA wa ligdi y sã n kell n gee beene ning sẽn da geta sã n yaa ne ligda yelle n tɩ boone directeur commercial la n leb n paas n geta sã n ne kibã wa sẽgd yel Sonatura pʋgẽ wã la sẽn geta sã n yaa ne lagm vees n ges Sonatura na kẽndra sẽn yaa to-to wã n wilgame tɩ nin-bãmb wa tãabã bãmb me paama sã n yaa ne bãns roog wotone la noor bãnse tɩ bala b lagmame tɩ b na n taab n dɩk sã n yaa ne zĩiga n koose zĩiga me a yaa bũmb sẽn sɩdra yaa zĩ-belre tɩ la yaa zĩim b sẽn da yãk n delge n na n me sã n yaa ne logto yɩɩb sẽn boond ne clinique yaa zĩ-kãnga la neb a tãabã sẽn da wʋm t'a woto n rɩk n koosa rũndã rũndã sari wa tʋma tʋʋm tɩ be bãnsã poorẽ. Niger masã la d na n zẽkd naoor n tɩ tĩim tɩ na wilgame tɩ sẽn sẽng ne rũndã Abdourahamane Tiani sẽn yaa tẽngã taoor soaba b pa leb n yaa général de brigade tɩ b naamã paasame b lebga sã n yaa général de corps d'armée yaa yibeoog meng la b kõb b tõoda la b leb n wilg b tɩ b tara tõod ne Nigɛre tẽngã taoore bõe ning fãa sẽn wãnda tɩ maana tɩ bala yaa bãmb n lebg sã n yaa ne grand maître des ordres nationaux wã b pãnga paasa wotone dɩl b sẽn kõ wotona fãa kɛpɩ yaa sẽn wilg tɩ sẽn sɩng ne masã pa leb n yaa transition naam lebga naam meng hakɩka b sẽn boond tɩ président wã dɩl b sẽn wa sa wotone b tõoda reegr pʋga général Abdourahamane Tiani pipi b tika b nug bala n wilg tɩ parti politique rãmbã bãmb kiisa la zãnga sẽn leb n pʋgde wilgame tɩ neb ninsã b sẽn da yõg n page sẽn kẽ ne politika wɛɛngẽ la sẽn kẽ ne wa yel-wʋda wɛɛngẽ bãmb nin-bãmba rãmba bãmb pagsb lame n base tɩ b na n tõoge tɩ n tũud tɩ bala politika yelle a pa tõnd n dɩke n kẽ sã n yaa ne tẽngã zã pʋgẽ n yõg neb n pag wotone ye b sẽn leb b sẽn paam sã n ne tõoda wotone me yaa d wilg yã tɩ yaa sẽn tũ ne nin-buiidã sɛk kãsengã b sẽn boond Assises nationales la sẽn loog février kiuurã sẽn 15 n tãagda sẽn 60 daare n kõ sore tɩ b tõe n lebg sã n yaa ne naaba n kõ sore tɩ b naamã paase bãmb leb n kõ sore tɩ b rɩk tõod buudã fãa sẽn na yɩl n tõog tɩ Niger tẽngã tõog n kẽng taoore. Nug yakemde yaa Mali la tĩimda tɩ beene wã yaa kɩba noogɔ kõt nin-bʋɩda tɩ sã n ligdi a lagm n sigame beelem beene wã karen-zĩ wã gasoil la fãa ligda lagm rogs rogsa wotone sẽn na n yɩl n tõoge n sõng nin-bʋɩda d sã n ge wa karen-zĩ ninga sẽn pa tara plomba wilgame tɩ yẽ lebga sã n yaa ne 125 bala ra yaa 170 d sã n ges wa gasoil la yẽ me lagm n yãka wakir nu lebga 45 tɩ bala ra yaa 110 d sã n ges n boonda soab tɩ diesel la sẽn yaa karen-zĩ wã bʋka yembra yẽ ra koosda 15 lebga 45 wotone sã n yaa neb sẽn boonda soab tɩ fuel oil la yẽ lebga sã n yaa ne wakir 120 tɩ bala ra yaa 125 wotone. Wotone fãa sẽn lagm n boos boos tɩ yɩl n sõng nin-bʋɩda wilgame tɩ sɩnga rũndã bala la b sẽn yiis koɛɛga la yaa rũndã me la tʋʋmda kẽ a veelem zug wotone la tɩ wilg sẽn sɩng ne masã fãa sõma lagm n sig sigsã sã ne station rãmbã pʋgẽ wilgd yam me tɩ yaa kiuga nu la wotone sẽn looge ra tɩ octobre kiug sẽn looge la b ra reng n yãk sã ne wakir piiga sẽn kẽed ne pétrole la teeda la bõor wa fãa kɛb zutu sẽn leb n yãk wotona me yaa sẽn tar bilf-bilfu n na n yols nin-bʋɩda. Saban TV yɛd bar pʋʋs la bar kʋsgo kɩba koeesã sẽn da bɛ nugẽ zabra tɩ tõe yãk n pʋ ne yãmb la woto d kõt yaa zabre kɩba bɛda wakat.